Aphrangsi kadokave aphanta kardom pajirlo, kardom. Pini abangke neli nanglitum aphan paklang ponji lake nelitum Jungthung havar along non kevangji tarik 28 lapen tarik 29 la nini apharman nelitum education awareness kebiji aputhak pini pen chengbomlo. Lasi non pu alanglitum ke kam mate sai angdeng chengponbomlo. Jo, la korte ta chek kerang asai kecherapdunlo. Oh, kosonlo, penang ke nanghin pen pini puji ma? Oh, chunvekpo di. Oh, labangso program lake jasemet kopi aphansi kebi pon-iklo nanglihin pen? Education aphan. Thantha. Rat aphan. Education, cultural. Oh, okay. Aphan. Education lapen cultural. Oh. Alo kecharli kosonsi paphrang nangji ma lahai lo bo. Oh. Oi, to. Cherok tok pen di. Cherok tok pen di. Chorolo. Okay, jo. La korte atum ke chek kerang asai klemloklo. Hala ke. Jo, lata chepadukpiklo. Lake. Oh. Lake nelitum JHK along a president abang kali bo ko. Oh, secretary abang di. Dei, kardom. Ta, nanglihin pen pini puji ma rat aphan? Oh, rat aphan di. Oh. La non kevangji 28, 29 December arni nangtum ekdom. Kalang di. Kadokave arat an sami dak ahi ali rat sam nangsi nangpidunpo. Ekdom neli pen non pen chiningrilo. Oi. Nangtum an tame mo laso arni vang-ik noi. Oi, oi. Tangte jasemet labangso program abang kopi aphansi kemang pen kebi pon-iklo? Lake dak Jungthung aphan mane havar isi aphan he. Oh, oh. Ningkan isi pen amei. Jo cherok tok amei. Cherok tok amei, mane la. Lapen sport event dei la Jungthung. Oi. Angkang an aphan. Oh, oh, oh. Ala lo kacharli aputhak kosonsi paphrang pon nangji ma lahai lo bo. Oh, la lo charli aputhak kosonsi paphrang nangji ma. Oh. Lapen voreng avar sai tame kosonsi choklem chodam nangji ma lapen Jungthung havar kosonsi kereng nangji kedo kethang nangji. Lahai lo di. Chenglok. Oi. Jo lahai aputhak. Ta. Lasi cherok tok amei padoi. Kalang di. Ta. Chorolo. Oi, to, to. Ta, chorolo. Sar aphanta. Non abangke pu akehai along damthulo nang. Non nangli laso asai angdeng klem pon-ikbomlo. Lake non kevangji tarik 28 lapen 9 la nini aphan abha. Aphan iklo ke di. Kalang iklo, kalang iklo. Oi, oi, ta, chorolo. Okay. Non abang jo. Chek thudam pai hoilo. Jo, Kartik Soli. Jirpo to hala, phi sudala. Oh. Okay. Hala, jirpo inut ke. Le da le lake. La. Mephu akehai la. Ajakong kangtang nai. Nangli first lo bo nangli. Oh, bo. Koson bo ha? Bo. Chipu. Juni. Oh, labangke pandal. Anerlo. Mei kedoji adim ahem selambomlo. Daklo. Mei pedoponji ke. Anke non neli nangpaklang pon thupo lake, lake light tower, light tower. Hala angsong along light kebi aphan di. Oh, jo lake. Lake light tower pusi pubon. Lake korte atum kekim kerang loklo. Jo, pangtuipik. Hala achoi kelok abangke contractor lo. Jo. Ho ho, ingtuipik. Angsong. Dam sai lang di. Oh, la non sikpon, sikdang ponbom ke kopi a-komantu arni aphan iklo nangtum pen than pachini ma? Nerkep pen thomkep bo, kai. Nerkep ra thomkep. Oh, tarik 28 pen tarik 29. Kedi? Oh, labang ke kopi aphan iklo nanglitum pen than pachini ma? Mic dak bipo. Lapen light ajo program aphan biponpo. Lalo. Okay, jo. Ingtuivik. Korte kam cherapdun loklo. Anke hapu ke jo khela dobom. Cricket khela dobom. Ke lake nelitum ahavar along school iklo. Jungthung LP School. Lake jo. Dak thengpi arong ta do, abin ta do. Amat langmepik. Jo. Hapu la korte atum kekim kerang sai klem nom loklo. Okay. To. Kadokave nanglitum aphan paklang-iklo. Lasi pini a-video abangke la-an le ingtonphot pon thukok lonang. Mo puthot chetong thulonang. Kardom.